Pasamos a la siguiente moción, en este caso presentada por el grupo de Gana Medina y titulada Para la reparación y mejora de los polígonos industriales. Tiene la palabra para su presentación la señora Vázquez. 5 minutos para su intervención, para la presentación, señora Vázquez. En los últimos años hemos visto cómo Medina dejaba de ser la segunda ciudad más importante de la provincia para convertirse en la tercera, y si sigue así, en la cuarta y será la quinta. Estamos perdiendo población, hemos perdido tejido empresarial. Lo hemos perdido porque hemos sufrido una crisis que desde 2008 se ha cebado sobre todo en la construcción y en todo lo relacionado, y Medina estaba centrada en la industria del mueble, que ha desaparecido con la pérdida de puestos de trabajo y la obligación de mucha gente a irse de Medina. A ello hay que añadir la tendencia propiciada por las políticas económicas a que los focos económicos se centren en las grandes ciudades y se quede desierta el resto de España, no solo los pueblos pequeños, sino también las ciudades medianas. Medina ha pasado de ser un municipio importante a no tener ese poder, y como sigamos así vamos a perder esos 20.000 habitantes que también se han mencionado aquí antes y que nos va a quitar un montón de opciones y de posibilidades para nuestro desarrollo. Por eso el objetivo de este ayuntamiento debe de ser el de revertir esa situación con políticas que fomenten la permanencia de los medineses en nuestra ciudad y que animen a gente de fuera a considerar Medina como un buen destino de vida. Y para ello, además de otras muchas medidas a las que Gana Medina ya hemos hecho referencia en otras ocasiones, ayuda al alquiler, apoyo a emprendedores, mejora y fomento de los medios de comunicación públicos, tanto de transporte como digitales, es fundamental recuperar ese tejido industrial, atraer empresas que proporcionen un trabajo accesible y sostenible y estable, y para ello necesitamos vendernos y hacernos atractivos, ofrecer espacios atractivos y eficaces para su implantación y para la permanencia de las que ya están ahí. Que nuestros polígonos sean lugares que animen a ello, modernos, limpios, agradables, prácticos, y más queremos que sean escaparate de nuestra industria y nuestra presente y futura. Si ahora paseamos por nuestros polígonos, vemos basuras sin recoger, escasez de contenedores, papeleras, suciedad, escombros, asfalto y aceras levantadas, desniveles, hierbajos creciendo entre los adoquines, espacios cubiertos por plantas silvestres, escasa iluminación, que afortunadamente se está solventando, y señalización e información a la que hay que añadir defectos menos visibles para el público, como son los problemas de conectividad digital, que esperamos se solucionen según lo previsto lo antes posible. Por todo lo expuesto, Gana Medina solicitamos al resto de grupos y a las concejales no adscritas que se llegue a los siguientes acuerdos. Primero, que se establezca un plan de asfaltado y mejora de calzadas y aceras para las calles de los polígonos y se inicie y complete en 2021. Segundo, que se mejore la iluminación de ambos polígonos siguiendo los criterios de responsabilidad medioambiental y económica que ya se han aplicado al resto del municipio, instalando luces LED de bajo consumo y baja contaminación lumínica. Tercero, que se mejoren los servicios de limpieza y recogida, estableciendo un plan de mantenimiento de los polígonos que permita mantener el buen estado de la zona permanentemente y que se controle el abandono de escombros. Cuarto, que se lleve a cabo lo más rápidamente posible la instalación de fibra óptica ya programada. Quinto, que se estudien y de ser necesario, se mejoren los servicios de gestión integral del agua. Sexto, que se limpien los polígonos de hierbas y vegetación silvestre y se planten en su lugar zonas de ajardinamiento que embellezcan el lugar y sean además apropiadas para las abejas y otros polinizadores, beneficiando de ese modo también al medio ambiente. Séptimo, que todas las medidas que se tomen sean teniendo en cuenta la sostenibilidad y el medio ambiente para hacer de Medina una ciudad próspera y moderna, como se merece, evitando productos contaminantes y dañinos para la salud y la naturaleza. Espero que lleguemos a un acuerdo. Muchas gracias. Gracias, señora Vázquez. Tiene la palabra la señora Herrera. Esta vez sí voy a intervenir, con su permiso, señor alcalde. No sé si se me escucha con el ruido, ¿sí? Sí, bueno, yo la escucho, pero el ruido es insoportable. A ver. Buenas tardes a todos, y decir que gracias a Dios o a la investigación o a quien le tengamos que dar las gracias, ya todo va muchísimo mejor, que nos vacunen a todos y que se solucione pronto esta situación por la que estamos pasando. Decir que mi compañera, la señora Blanco, y yo apoyaremos esta moción.
Ahora, más que nunca, necesitamos potenciar nuestro tejido empresarial. La industria del mueble ha sido uno de los sectores... Perdón, me voy a quitar la mascarilla. Ha sido uno de los sectores más perjudicados en los últimos tiempos. Apostemos y apoyemos con decisión a quienes generan empleo y riqueza en este municipio. Muchas gracias. Gracias, señora Herrera. Señora Blanco, ¿va a hacer uso de la palabra? Señora Alonso, tiene la palabra. Señor Alonso, por Medina primero. Con su permiso, señor alcalde. Cierto es que los polígonos no son el reflejo de lo que todos los ciudadanos de Medina del Campo quisiéramos, que todos los equipos de gobierno que últimamente han estado en esta villa quisiéramos. Lo que sí que bien es cierto es que en los polígonos de Medina del Campo se lleva haciendo bastantes intervenciones acordes a los presupuestos que se tiene, el personal que hemos podido mantener y otras necesidades también muy urgentes que ha tenido la villa. En toda la exposición de motivos, que podemos estar más o menos de acuerdo, nosotros nos fijamos precisamente al final en lo que nos vamos a los acuerdos, qué es lo que ustedes piden. Un plan de asfaltado, todos somos conscientes del precio que tiene el poder asfaltar Medina del Campo. Ustedes han estado gobernando en Medina del Campo y no asfaltaron esos polígonos, incluso a propuesta de otros partidos en la pasada legislatura. El tema de las luces LED, creo que en Medina del Campo ya están las luces LED instaladas por completo, y lo que se ha hecho ha sido poder poner esas luces en la carretera de Olmedo, en esas circunvalaciones y en otros lugares que aún faltaban y donde los vecinos nos están haciendo llamadas de atención porque las luces LED no dan la luz que ellos esperaban al menos y que les impide llegar con seguridad. El tema del abandono de escombros les remitiría al tema de la gran problemática que existe en Medina con el tema de los escombros. No solamente en el punto limpio, en la tierra que hay a continuación, una tierra de un particular que ya con su dinero ha tenido que hacer una limpieza y que tuvo que ser apercibido a la pasada legislatura y que al final obligará a tener que vallar esa zona, como han hecho algunas naves que lo que han hecho ha sido ocupar el espacio público y comerse toda la zona verde del polígono industrial, que también estaba avisado el Servicio de Urbanismo en la pasada legislatura, pero que por un lado entra y por otro lado sale porque no hizo absolutamente nada. Son todas las naves que están enfrente del punto limpio de Medina del Campo. El tema de la fibra óptica, como bien saben, y ya se ha anunciado varias veces, se está instalando no solamente en el polígono industrial, sino en muchísimas de nuestras calles, excepto, creo, en Camino Moraleja, que cuando se ejecutó aquella obra, pues a nadie se le ocurrió dejar un tubo, al menos, para no tener que hacer una nueva obra si queremos meter fibra. Luego venimos al tema de la gestión integral del agua, un pliego que, como bien saben, porque ustedes han gobernado, termina en 2025, con lo cual pues poca intervención vamos a poder hacer. El tema de la vegetación, el polígono se trata integral desde más o menos finales de febrero o marzo para que no crezca una vegetación a lo loco, con mejores o peores resultados. Se está haciendo intervención durante todo el mes pasado con azadillas para dejar todos los sitios limpios y, hombre, vegetación silvestre, polinizadores, es lo que hay. Si lo que ustedes quieren es que plantemos plantas con flor que sean autóctonas, silvestres, pues entonces ya no lo plantamos, porque entonces dejarían de ser silvestres, serían plantadas por nosotros. Hay plantas allí ornamentales, unas de color amarillo muy llamativas enfrente del Polideportivo Barrientos, que no las ha plantado esta concejalía, sino que fue hace ya bastantes años cuando se plantaron, y yo creo que el tema de dejar los alcorques ahora mismo
a disposición de esas abejas, habría que explicar muy bien a los vecinos que vamos a tener unos alcorques llenos de vegetación silvestre un poco no muy bonita para mucha gente. Van a pensar que está dejado de la mano de Dios, como en otras ciudades sí que lo están realizando en algunos lugares concretos. Yo en el polígono, en principio, creo que por las dimensiones que tiene, lo que haría es hacer lo que estamos haciendo, es hacer esa limpieza. Y que sean estas medidas tomadas en cuenta por la sostenibilidad y el medio ambiente. Desde luego, desde la Concejalía de Mantenimiento de Infraestructuras, que además es el mismo concejal de Medio Ambiente, le puedo decir que todas las intervenciones que se tienen siempre son teniendo en cuenta el medio ambiente y no utilizar en la medida de lo posible medios químicos, que sí que se utilizan medios químicos porque así está permitido y porque si no sería insostenible en nuestro polígono, para poder seguir realizando temas allí, ¿vale? Y de momento nada más. Muchas gracias. Gracias, señor Alonso. Tiene la palabra miembros del Partido Socialista. ¿Van a intervenir? No. Pues el señor del Barrio en su primera intervención. Con su permiso, señor alcalde, bueno, pues tenemos una moción de las que sí que interesan, porque la presenta Gana Medina, entonces esta interesa. Perdónenme la ironía, señora Vázquez, se lo digo verdad, es interesante, pero ya que hablamos y se cuestiona la pertinencia de las mociones, pues me va a permitir que cuestione yo la pertinencia de esta. No en el fondo, que nos parece bien, sino en traer una moción a este pleno en la que se pidan cosas que de común y de continuo se hacen. Entiendo que una moción es para pedir, bueno, pues iniciar una cosa nueva o tal, pero esto es un recordatorio de cosas que ya se hacen y que, de verdad, vamos a ver si entre todos los concejales, los primeros, hacemos un esfuerzo y realmente ponemos Medina del Campo en el sitio en el que estamos. Porque yo leo aquí en la exposición de motivos que dice que Medina del Campo ha dejado de ser la segunda ciudad más importante de la provincia. Pues oiga, lo será para usted, para mí lo sigue siendo. ¿Tendremos menos habitantes? Puede ser, pero no compare usted el peso específico que tiene Medina del Campo en su entorno, en el sur de la provincia, con Arroyo de la Encomienda o con Laguna de Duero, con todo el respeto a esos dos municipios, pero son municipios que tienen características diferentes. Entonces, no nos quitemos importancia, ya vendrán otros a quitárnosla, no se preocupe, señora Vázquez, pero nosotros vamos a defendernos. En cuanto al tema de los polígonos, pues hombre, al polígono de Medina del Campo, ¿sabe lo que le faltan? Empresas. Eso es lo que le faltan, empresas. No le falta iluminación, porque ya lleva más de 2 años puesta, la iluminación que usted dice que se ponga, lleva más de 2 años puesta, la puso su compañero, estaba en el gobierno. O sea, cuando nosotros hemos entrado a gobernar, ya había la luz LED puesta, el plan de asfaltado, pues lógicamente, lo que ha comentado el compañero David Alonso, ahora mismo vamos a gastar 160.000 euros, me parece, para 12.000 metros cuadrados. Para que se haga una idea de lo que supone asfaltar todo el polígono. Sí que le voy a decir, en el plan de asfaltado van 2 calles del polígono, concretamente Sendero Lobón y el Camino San Cristóbal. El Camino San Cristóbal ya se intentó hace años, créeme que lo sé, y no salió. O sea, son actuaciones que ya llevan tiempo y que no se hacen. La iluminación, como le he dicho, ha sido este equipo de gobierno también el que ha solucionado un problema de iluminación en el polígono Escaparate, que también es polígono y que estaba sin iluminar, ya se ha iluminado. En cuanto a la recogida de limpieza, pues efectivamente vemos días que no está recogida la basura. Estamos trabajando en coordinación con medio ambiente, con mantenimiento y con coordinación de servicios, vamos, que es el tema de la recogida de los industriales, porque en ese pliego fantástico que se hizo para la recogida de sólidos urbanos, bueno, pues los industriales quedaron un poco ahí a medio camino sin definirles y el problema que estamos teniendo es precisamente con la recogida de industriales. Entonces, bueno, no, tampoco quiero ir desgranando punto por punto, hablar de la fibra óptica, que ya está presentado, que se va a hacer fibra óptica. Si es que piden, ¿verdad? Creo que llega 5 años tarde esta moción. Me parece bien que se recuerde, puede que como ruego, oye, porque sigamos haciendo esto, pero es que esto ya se hace y vamos a seguir haciéndolo. Con lo cual, nuestro esfuerzo fundamental, como le he dicho, es dotar a los polígonos de Medina del Campo de cosas de las que le hacen falta que un polígono, que son empresas, no un parterre floral, son empresas lo que necesita, y eso se hace favoreciendo la implantación de nuevas industrias, favoreciendo la creación de nuevos polígonos, poniendo suelo a disposición de los industriales, y en esos puntos, señora Vázquez, ustedes se abstienen. Entonces, bueno, en este caso, permítame que le diga que vamos a votar que no, porque entendemos que no es pertinente esta moción. Muchas gracias. Gracias, señor del Barrio. La señora Vázquez, en su segunda intervención, tiene la palabra. Pues voy a empezar por el final.
Yo entiendo que no le parezca pertinente, pero la obligación y la responsabilidad de los grupos de la oposición es traer mociones para que se aprueben y para proponérselas al grupo de gobierno para que actúe. Lo que sorprende es que el grupo de gobierno traiga propuestas para que todos apoyemos, propuestas para que el grupo de gobierno actúe, que es un poco de perogrullo, digo yo. Pero bueno, son opiniones distintas, como comprenderá, parece que en esto no vamos a estar de acuerdo. Se oye mucho lo de que es que estamos haciendo, es que ya se ha hecho, es que el grupo anterior, es que en la anterior legislatura, es que estamos no sé qué, que no, que son todo excusas, que cuando nos votan es para que hagamos cosas y cuando estás en el grupo de gobierno es para que las hagas. No me vale decir que es que en la anterior legislatura no sé qué, es que tal cosa no se puede por no sé cuál. Tenemos 8 millones de remanente, se va a añadir los remanentes que haya de este año. Todo lo que se sume de las cosas que no se hagan. Yo creo que dinero hay, y dinero para muchas intervenciones. Y las empresas, sí, lo que hace falta es empresas, precisamente esa es la idea, animar a que vengan empresas de fuera. Y la forma de hacerlo es presentar un ambiente en el que puedan estar. Para lo de las abejitas y demás, que a ustedes les parece tan divertido, yo no sé si son conscientes de que el medio ambiente nos afecta a todos, que si las abejas desaparecen, desaparecemos todos. No vamos a entrar en ese tema, pero lo de nosotros no proponemos que se dejen hierbajos o hierbas silvestres para las abejas. En Inglaterra se están plantando parterres con flores ornamentales, planteadas para que las abejas puedan polinizar y para que sigan existiendo. ¿Qué es lo que nosotros proponemos? Que eso embellecerá el sitio, mejorará el ambiente y no supone un gran coste. Pero es que además mejorará esa imagen que tiene todo el mundo de fuera. Y sí, para mí Medina no es la segunda ciudad de la provincia, es la primera de España, pero para mí, y eso es algo subjetivo. Hablemos de objetividad, hablemos de la población que está perdiendo Medina, del trabajo que está perdiendo, de la gente que se va. Eso es lo que está haciendo que Medina no sea la segunda ciudad. No nos pongamos flores y nos pongamos bucólicos, porque la cosa no es esa. El problema es que Medina se está hundiendo y se está yendo la gente y no tienen más remedio que irse, porque no hay trabajo. Y si queremos traer empresas, no les podemos presentar un sitio en el que vas encontrándote baches por todas partes, las calzadas rotas, las aceras desmontadas, hierbajos, zonas abandonadas, y que encima el grupo de gobierno te diga que es que eso es normal porque es que no se puede hacer más o porque es que no se ha hecho porque no se va a hacer. Yo creo que deberíamos plantearnos muy seriamente que tenemos que mejorar Medina en muchos aspectos. Y yo no sé si hace 5 años esto era pertinente, porque yo hace 5 años no estaba aquí, pero creo que ahora sí que lo es. Muchas gracias. Gracias, señora Vázquez. La palabra tiene la señora Herrera en su segunda intervención. Gracias, señora Vázquez. Señora Blanco. Señora Blanco, gracias. Señor Alonso, su segunda intervención. Con su permiso, creo que, por reiterar algunas cosas, Medina del Campo, lo acaba de decir la señora Vázquez, tiene zonas que están hundidas, abandonadas. Pues sí, tiene zonas que están en tal deterioro que es imposible poder hacer una intervención como nos gustaría en todas las cosas que son necesarias. Un pliego, como ya les ha indicado el señor del barrio, donde los industriales no estaban bien recogidos. Empresas ahora que las tendremos que ir a decir, señores, tendrán que pagar más porque en ese pliego está mal hecho. Unas luces LED, que la última factura que se ha pagado aquí ha sido la Avenida Constitución por la falta de potencia y las dificultades de movilidad que ocasionaba allí, de más de 4.000 euros en unos nuevos focos de apoyo a ese estudio LED que ustedes plantearon. Una calle Colón demandando con firmas, por favor, pónganos más luz porque por esta calle no se pueda pasar. Unas calles donde están agrietadas, la calle Zamora, y podríamos hacer un larguísimo etc., el desarrollo de las Tudas, los parques infantiles. Hay tantos lugares donde este ayuntamiento tendría que hacer intervenciones, sin hablar del propio ayuntamiento en sí, los almacenes, la casa común, los problemas de sonido. Hay tanto donde intervenir ahora mismo. Todos esos vehículos que tenemos. En los 4 primeros meses, más de 25.000 euros hemos gastado en mantenimiento de vehículos porque son
de la época del Cromañón, que ya no solamente es que contaminen, sino además es que se nos van cayendo a trocitos. El pasado año se pudo coger una nueva furgoneta de apoyo, pero ya le digo yo que hace muchísima falta. Ya indicamos, cuando fue el tema de la Filomena, que íbamos en un camión, un conductor y este concejal, a buscar aquella sal cuando no había sal en ningún sitio, y pudo, gracias al señor alcalde, encontrar sal, no le voy a decir dónde, pero donde Cristo perdió los clavos, pasando frío porque no había ni siquiera calefacción en ese camión. Así es como estamos trabajando, sacando adelante muchísimas cosas, pero teniendo que priorizar sin tener que paralizar. No se paraliza cultura porque seguimos haciendo grandes actuaciones, con lo cual no disponemos de determinado presupuesto. No paralizamos deportes, no paralizamos festejos, que era lo único que podríamos hacer ahora mismo para recaudar todo ese dinero necesario para levantar no solamente el polígono, sino muchísimos otros. Y desde aquí sí que le puedo anunciar una cosa, señora Vázquez, que posiblemente no conozca. Desde la Tenencia de Alcaldía, desde el señor alcalde, desde la Concejalía de Urbanismo y desde todo el grupo de gobierno se está trabajando muy fuertemente en hacer el arreglo de las vías pecuarias que transitan Medina del Campo y que afectan a nuestros polígonos y a nuestros comerciantes de aquella zona. También a muchísimos vecinos que tienen que venir aquí al servicio de urbanismo a decir que qué pasa con las vías pecuarias. Las vías pecuarias son de hace mucho tiempo. Y hay cosas que son heredadas y no estamos aquí para decir, pues vosotros no hicisteis, pero con 120.000 euros algo sí que podíamos haber asfaltado, ¿no? Pues eso, las flores del río, las flores del río, para las abejas. Muchas gracias. Gracias, señor Alonso. Partido Socialista, no sé si quiere hacer uso de la palabra. No. Pues tiene la palabra el señor del Barrio en su segunda intervención. Sí, bueno, vamos a ver, porque es que, señora Vázquez, yo de las abejas no se las he inventado tan siquiera, pero sí le voy a decir un comentario respecto a las abejas, que me parece tienen su importancia, no piensen que le quito la importancia que tienen, pero es que tienen la que tienen. Un industrial no viene a Medina del Campo porque haya abejas y polinicen, ni estemos en el parterre. Un industrial viene, por ejemplo, como en el polígono Escaparate, ¿sabes por qué vienen? Porque tienen un sitio donde trabajar y porque tienen un sitio con infraestructuras. ¿Sabe usted cuánto se ha invertido en el polígono Escaparate, los que dicen que no hacemos nada? En 2 obras que ustedes no van a ver, pero que los industriales sí que van a ver, porque les van a permitir incrementar su capacidad productiva en un X%, subiendo 12 metros cúbicos hora. Pues tenemos 50.000 euros por de un bypass y tenemos 62.000 euros para mejorar la EVAR, la estación de rebombeo que hay del polígono Escaparate. ¿Eso es hacer actuaciones en los polígonos, señora Vázquez? ¿O eso no es? ¿O es poner la florecita en el parterre porque está feo? Que a mí también me resulta feo, señora Vázquez, que yo también voy por un polígono, veo un parterre en tierra y, hombre, pues mejor floral, no se lo voy a engañar, pero usted va a muchos polígonos, porque yo voy a muchísimos. Es más, por mi profesión, cuando estoy fuera del ayuntamiento, normalmente, pues si no estás en un polígono, estás en una obra, vas a ver a un proveedor. Yo voy a muchos polígonos, están todos parecidos. No es la Gran Vía de Bilbao, no son, o sea, son polígonos industriales, vamos a centrarnos. Y las obras que interesan a los polígonos industriales y las obras que hay que hacer son las que permitan que se implanten más empresas, que son las que hacemos, que ustedes dicen que no las hacemos, pero ahí están. Y cuando Iberesnac o Patatas Meléndez o cualquiera de las empresas que tienen allí sus fábricas en el polígono Escaparate puedan incrementar la producción y puedan contratar 5, 6, 8, 10 personas, pues será gracias a esas actuaciones que ustedes dicen que no hacemos, pero que se hacen. Vale, muchas gracias. Gracias, señor del Barrio. Para finalizar, la señora Vázquez. Bien, a ver, lo de las florecitas, que es una anécdota, no se están plantando las florecitas para las abejas, se están plantando las florecitas para quitar esas hierbajos. Esa era la idea, hacer que el sitio sea más agradable. Que yo no sé cómo será su lugar de trabajo, pero yo procuro que el mío sea lo más agradable posible. Y me resulta mucho más atractivo si es así. Les recuerdo a ambos concejales del grupo de gobierno que tenemos 8 millones de remanente gracias al gobierno actual que no tenían en las anteriores legislaturas. Tenemos los remanentes que vamos a hacer este año. Tenemos el dinero que va a haber de un montón de licitaciones que seguramente se den de baja. Tenemos la inversión de otros años. Hay un montón de dinero que se puede invertir.
Llevamos 2 años de gobierno y usted dice que nosotros no lo hemos visto, pero que sí lo van a ver los industriales. Pues a lo mejor es de lo poco que se ve en este pueblo. Pero vamos, de momento no estamos viendo gran cosa ni grandes resultados. Yo creo que de casa se viene llorado, sobre todo cuando se gobierna. Dice el señor Alonso que no vamos a hablar de lo que se ha hecho o se ha dejado de hacer, pero si es que lo único que ha hecho ha sido echar balones fuera y acusar al gobierno anterior de las cosas. O sea, es lo único que ha hecho. Contarnos que no puede hacer porque no sé qué, que no se hace, que tendría que hacerse no sé qué. No, no tendría que hacerse, tiene que hacerse. El lenguaje es importante. No es un condicional, es un obligatorio. Hay que hacerlo. Hay que hacer un montón de cosas en este pueblo que no se están haciendo. Y creo que deberíamos plantearnos muy seriamente que el trabajo, si tanto trabajo se hace, no cunde. A lo mejor es que tenemos que plantearnos mejor el trabajo y hacerlo de otra manera. Nosotros seguimos insistiendo en que esta moción nos parece importante, que vamos a dejar de hablar del pasado, que cuando se elige un grupo de gobierno y cuando se cambia de gobierno es para que el gobierno nuevo solucione los problemas que existan del gobierno anterior y los que se presenten, y no que siga quejándose de lo que ha ocurrido en el gobierno anterior. Por lo demás, creo que se nos ha ido de la mano y la intención es esa, es mejorar los polígonos para atraer empresas. Porque de poco sirve que contemos que queremos que vengan empresas si luego no tenemos que ofrecerles. Muchas gracias. Gracias, señora Vázquez. Pasamos a la votación del punto. Votos a favor de esta moción. 9 votos a favor. 9 votos a favor, votos en contra de la moción, 11 votos en contra. La moción queda rechazada.